Orv, naaiv zoux hnyungv fai? Orv, haaix nyungc ndie naaiv? Orv, mv yiem hlaax ba'nzaaux duqv nyei saah? A'hnoi mbuo gaeqv somv wuov, gaeqv daaih haqv daaih puix nqaai daaih nzaaux sin. Orv, mv benx hnyungv lorqc. Haaix dauh yiem hlaax naaiv nzaaux yaac hoz naaiv, buangh ndie domh yaac hoz. Orv, naaiv zoux la'hnaangx nyanc yiem naaiv orv. Orv, naaiv mienh jaux nyei, wuonh mienh nyei jaux. Naaiv kuenx jienv naaiv guaix haaix nyungc naaiv? Maaih ga'naaiv nyim nyei. Gaanv deix yungz guaax daaih nzaaux dangh sin naaiv maah. Maaih lorqc gorngx nyei nyaanh nor. Haaix dauh yiem hlaax longc nzaaux sin daaih zorqv naaiv yaac hoz, buangh domh naaiv orv. Dorh nzaaux sin daaih zorqv buangh ndie domh nzaaux sin nor naaiv yiem hlaax. Se mingh huaav gaeqv biouv camv gorx, buangh ndie domh a'hnoi mbuo daaih nyiec laanh nyiec baav nyei ndaam jienv nzuonx daaih, pai daaih jienv nzaaux sin. Buov hopv mv baac benx nyei lorqc naaiv, mbuo haiz hungh hopv hnangv, buov hopv mv baac benx. Buangh ndie domh maiv. Nzaaux sin naaiv daaih yiem hlaax naaiv nzaaux sin naaiv daaih gorngv zunv diuh ndie nzaaux liuz naaiv longx haic nor, mv nangc maaih nor maah fatv naaiv. Nyei nyaam daaih mv duqv nzaaux nyei, buangh ndie domh mv haiz lamh haiz gaeqv, duqv nzaaux nyungc, duqv nzaaux dingh nyungc. Ov, nzox lui-houx naaiv oc. Zuangv nyei, zuangv fai mv zuangv? Naaiv ih zanc lungh ndorm naaiv zuangv deix nyei lorqc, maanc diev jienv. Gong lui-houx. Nzox mbu'ziex deix oc, camv deix nyei oc, mv baac. I buo deix hnangv oc. Oix zuqc nongc jienv wuom-jorm huv fai mv zuqc nongc? Yie buatc zanc nongc aqv. Wuom-jorm mbuoqc hnangv zanc maaih jienv wuom-jorm nor oc. Zanc naaiv wuom-norm oc. Naaiv taux juangv nyei ziangh hoc baac se daaih nor diev jienv. Nzunc. Puix haaix nzunc naaiv? Puix haaix dauh aqv? O, puix naaiv orqc. Puix naaiv oc. Mienh dorngx naaiv zoux jienv dauh puix naaiv oc. Ndorm nziouv zuqc nor hopv ga'fei nzaaux douz. Naaiv benx mienh laangz daaih nor zuqc nor buov douz ndorm nzaaux douz oc. Hopv ga'fei.